presente, Minister, welkom, Meneer Kenneth Pieter, welkom na e aktividat aki, e enkuentro aki, ta debí na e echo ku nos ta ban kambia un bia mas e nòmber di Kaya Kooyman, e ta bai bira Adrianus Ad Kooyman. Nos tei akinan pa e ministernan hasi e petishon ofisial na Meneer Kooyman ku ta yu hòmber di Meneer Adrianus Kooyman pa aseptá e petishon òf e kambio di nòmber aki ku gobièrnu ta proponé. Anto nos tin akinan e fecha di 20 di novèmber 1939 ku e trabounan a kuminsá, si nos konta bon ta 75 aña pasá. Dus 20 di novèmber e aktividat ta bai tuma lugá, anto e ora tambe nos ta selebrá ku e ta 75 aña pasá ku tur e trabounan ku awendia ta asina grandi i importante pa nos komunidat a kuminsá. Dus mi ta pasa palabra mesora pa señora minister Irene Dick pa asina e por hasi e pregunta ofisial i dirigí esaki na meneer Kooijman. Sí. Sí. Ok. Bon, un pregunta. Nos spera ku ta un bon kontesta, señora. Sí, nos tin un problema grandi. So, en bèrdat nos tin ku hasi e pregunta ofisial ku si ta bai aseptá pa hasi e kambio di nòmber. Sí. Naturalmente, e ta un pregunta retóriko, pero nos tin ku hasié tòg pa nos haña e kontesta ofisial. Na nòmber di gobièrnu nos ta hasi pregunta pasobra nos ta aki ku señor Pieter representando VVRP na lugá di minister Balborda. Anto nos dos ministernan pa nòmber di gobièrnu ta puntra si ta bai aseptá e kambio di nòmber. No ta un pregunta retórico, pasobra e ora e señora mes mester contest'el, no? Pero ta un pregunta oficial. Oficial. Y naturalmente ta pa nos un un gran placer cu nos por acepta y bisa sí na e pregunta cu señora a haci, pasobra ta un cos cu tempo cu a desvela e nomber cu e tempo ya tabata Architectenweg, anto e a cambi'e den Caya Kooyman. E tempu ya tabata nos gezaghebber Kadè Wilsu ta te presente, anto el a bisa ku nòmber ta Kaya Kooyman, tanten ku e bieu ta na bida, anto ora e no ta na bida mas, e ora ei numa nos por kambi'é den su nòmber kompletu, anto e tabata spera ku E nombernan por a keda pa hopi aña mas asina. Mi tin ku bisa ku mi tata bai sosegá, mi ta sa ta un dieseis aña pasá, ke men e kaya a warda pa su kambia di nomber. Anto nos ta masha kontentu ku awor aki ku e fecha importante ku ta 75 aña di Kooyman NV. Ku nos por hasi e akto ofisial ei i duna Grease na loke mi tata tabata nifiká pa Kòrsou i pa su famia tambe. Sigur sigur un sí. Un sí ku lèternan kapital. Na su honor sigur ku nos ta kontentu di por Sí, nos ta aseptá e sí masha aki. kontentu ku a hasi e trámite nesesario pa Hasi e kambio ei anto naturalmente nos tur ta masha kontentu i orguyoso ku esei lo bai tuma lugá. Ok, pa korona e obra nos kier a pasa palabra pa señor Pieter pa dedica algun palabra na meneer Kooijman. Sí, mi tambe ku parti di parti di ministerio na nòmber di Minister Balborda ta kere ta manera Minister a bisa ku gobièrnu a tuma e desishon di bai akuerdo ku e petishon pa kambia e nòmber di kaya. Den kaso aki pa nos tambe ta un plaser di por ku manera Kooijman a bai di akuerdo ku e kambio di e nòmber. So den e manera aki bo ta personifiká e trabounan pisá i trabounan grandi ku e tata bin ta hasi den e kaso aki i riba e fecha ei koronando e 75 aña di un kompania ku ta tin asina kurashi di a lanta lanta i duna empleo na tantu yunan di Kòrsou pa kria nan famianan. I mi ta kere nos por ta hopi orguyoso i famia Kooijman, aunke tata no t'e awe, mi ta kere kaminda e ta, mi ta hopi orguyoso ku awe a personifiká e kaya aki dunando e nòmber di Adrianus Ad Kooijman, ke ta algu hopi grandi. Bon, sigur sigur. Bo por ta sigur ku ta. Skucha nos i wak nos for di pariba. Pero e no ta grandi solamente pa e i pa famia Kooyman, pero grandi pa nos komunidat, pa tur hende haña sa tambe djawet sawor kuantu esfuerso el a hasi pa hende haña trabou, pa suministrá tur e produktonan ku tur hende tin mester i sigur den e periodo di aña aki. Sí, sí, oh ya, esaki ta un periodo ku ta hopi druk, realmente nos por sa esei. Anto ta un danki Dios un periodo kortiku, danki Dios. Ami kontento ke ta, mi ta laga nos spera ke ta dura seis luna, pero no ta asina, pero ta un periodo hopi hopi importante. I asta mi ta supone ku pa e motibu ei e por a e kier a kuminsá di e binti di novèmber tambe, pasobra ta tin sierto trabounan ku mester a kaba promé ku fin di aña, anto semper tin hende, ah kaba esaki pasobra mi tin ku promé ku nos bai vakansi òf nos ta tuma liber. Mi ke ku tur kos ta na orde, esei ta sigur. Si, ta un placer. Si. Ok. Ok, mucha danki pa e bunita palabranan, Shonan, i laga nos. Nos tin e modelo aki di meneer Adriana Scott-Koeiman i nos ta purba tambe pa kompartí e historia pa asina inspirá nos hóbennan tambe ku nan tambe por ku edat di 23 aña inisiá algu. Anto nos tin ehèmpel tambe ku e por ta hopi duradero. Si. Sí. Pero ta rekerí hopi trabou. Anto mi sa ku esei ta, sí, esei ta sigur. Bo no ta, bo ta kuminsá negoshi di bo mes, bo no tin liber, bo no tin vakansi, bo no sa kiko vakansi ta. Bo no tin mag di bira malu tampoko. E kos ta masha importante mes. No solamente pa bo mes o pa pa bo kompania, pa pa tur e hende ku ta forma parti. Bo tin e responsabilidat ei. Nan tin nan famia, nan tin mester di nan. Pan riba mesa y di tur dia. Anto bo mester sigui sigui haci e trabou ey. Si bo ta sinti malu of no, con cu bay bini, trabou mester sigui y responsabilidad ta keda. Importante. Masha masha danki. Ok, danki pa e bishita. Ke trabou eigenlijk cu tata cuminsa. Awe e frutanan ta keda keda cosecha. Si, esey ta sigur. Esey ta sigur. Anto nos ta. Nos ta hopi orguyoso i hopi kontentu ku nos un kompania ku ta duna trabou na tantu hende, tantu hende ku ta soportá nan famia. Pasobra bo ta papia di 480 persona, pero bo ta kada persona tin su famia, e tin su kas, i mester un famia basta grandi. No semper nos ta yama e famia Kooiman, pero manera un un di nos a bisa, bo no tin mester di un fam ku ta Kooiman pa tòg bo ta sinti bo parti di famia Kooiman. Esei ta Si esei ta bo sigur. multipliká e kantidat di kuater, sinku shen hende bia Ya, sinku bo ta den un papia un par di famia. mil hende, si. Anto naturalmente komo kompania bo tin un un kontribushon na na gobièrnu, e invoerrechtennan ku OB, ku ku belasting, ku tur kos ku bo ta bo ta paga ta pone ku nos gobièrnu por funshoná i hasi hasi nan trabou tambe. Hopi bon.